Kubaganiira n'okubahamiza ngu hariyo kyamushana eyaakubyombire. Omukoro gw'okushendekyereza owabaireho Ishe-abariisa w'eitware rya Mbarara, Paul Kamuza Bakyenga gwahikwaho abantu b'ebitiinisa abarimu Retired Major Jessica Alupo ori omuhwezi wa mukuru w'eihanga owajwekyera mukuru w'eihanga Yoweri Kaguta Museveni. Omukoro gwahikwaho na ba minisita batari bamwe na bamwe, abany'ishengyero baingi hamwe n'omuhwezi wa mukuru w'empanura z'eishengyero ry'eihanga, Thomas Tayebwa. Ahabw'okuba ntwire nintaayaayira His Grace munonga, hati ekintu eki turiyo nitugaaniiraho n'eky'okurwanisa obworo. So akaba nambuuza ati muriyo nimukora ki? Namugambira namugira nti hoona shi gavumenti ka ekozire byona. Ati mbwenu shi ati Tayebwa niki eki mwatsigaza? Namugira nti hati ahi twahika abantu baremire kurwanisa obworo nituza kubajumburira obugaiga. Bakakujumburiraho. Tayebwa yaakoresa omugisha ogu okushaba abaikiriza okwenyigira omu by'entunguuka ngu ahabw'okuba Bakyenga atuura naayebembeza entunguuka. Ahabw'okuba tubashomesize, twabaragurira, mwagira amagara, enguuto zaakorwa, enki baakiteekaho eby'okugambira Okristo bari omu nsi ari aha, ti nimuteera amasimu, ebyo byona mubikozese kureeta entunguuka kandi nituza kukwatanisa naiwe kandi obwe Your Grace obwe ndikukumanyisa ngu na munyaanyazi kandi mukama wangye Sipiika wa Paramenti yaagira ngu nkwiseho okushaasha kweye munonga munonga munonga. Vice President Retired Major Jessica Alupo yasiima Bakyenga ahabw'okuba omunywani wa baingi. The Archbishop today we are laying to rest today was a friend to all. Your Grace, he happened to have so many interactions with me as a person. And I found him very, very humble. And it was very easy for him to pass his messages to the audience. Major Jessica Alupo yaayoreka okushaasha ahabw'okufeerwa emanzi y'entunguuka. Bwanyima yaashoma obutumwa bwa mukuru w'eihanga ahu Purezidenti Museveni yaashasha n'ekereziya ahabw'okufeerwa Aakibiishopu Bakyenga kandi naasiima emirimo ei yaakoreire eihanga. I extend heartfelt condolences to the Catholic Church. Condolences also go out to the Archdiocese of Mbarara, Nyamitanga and all the communities that benefited from the services and leadership of Archbishop Paul Bakyenga. N'ahabw'ekyo Ruhanga amwetsire, kwonka yaatsigaho rekodi. Ahabwa TV West, ndi Aidan Bataringaya.